Ania ngay ngata no lukuenta soda? Bagata. Pagtaktakianta diay. Pantalon natin eh. Mabalin pay atin eh. Paset ni. Sakto. Bitin. Eh, punk garud, punk. Di ba may punk? Punk. Punk. Adi, nagpit, tapos bitin. Sayang nga to eh. Stay adi ya. Uy, labak ko yato, mabalin. Nice. Iniwan pay bubo na ni kita man eh. Man, bagay kaniam. Oh. Ni, sakto kaniak. Para kaniam hip-hop, siak punk. Punk. Tsaka madiak met madadayo, Andres. Paano tanang mo? Saan ta makadayo kumukuarta ta? Pangkanarim lang mo di budget ta ngamin, alangan rumar ka pa. Okay, may pasyar iti ubbing ko. Tipid-tipid pay lang ah. Ala, dapat ipasiar mo met soda, ah, ta no rumagsak da met agi ubbing mo. May papasiar ko mo, Jilay. Nga na slide-slide lang. Libre pa yan. Bagay. May taji na, kasa madayo ka pay nga perpirmi. Ay, muna nga, nagkatado ti mabalbalitaan tatta nga. Agi field trip nga, kwa. Di ba? Eh, nagkatado ti kwa tatta, madisgrasya. Uray kasano nga kinalaing nga driver. No, adi mo lang kasarunom kamote. Awan mo lang. Buting ba? Tatta ti rumrumar. Ay, kat tatta. Uray pay adu kararag mo nga rummuar. Nalaing ka pay isu nga driver. Tapos ay sumarsaruno, sarsarunuam. Kasla mo la kamuting lanot ti panuno, nawa mo lang. Nairamang ka pay. Kamuting lanot. Di siyempre, hindi ba dakas jay? Ay, naimas a jay, kamuting lanot. Naimas, ano, kwa, kamuting lanot nga talaga, ang kamuting nga tao. Ay, delicate ah. Maabaya, delikado ka na. Narigat-rigat kasi kahit nakakuha pa yung gidayon, naka-professional pa yan. Ay, wala yan. Oh, dayanin, naingan ta drive, drive, drive nga ta. Ano nga raw, mati tagpalisensya. Pagod ka na ba sa kumupas at duming hindi matanggal-tanggal sa pintura ng sasakyan mo? Kahit paulit-ulit mong linisin, hindi pa rin bumabalik ang kintab? Ito lang ang solusyon dyan. Ito ang GR4 Magic Gatas para sa pangmatagalang proteksyon at pangmatagalang kintab ng iyong motor at sasakyan. I-spray lang ito sa motor o kotse mo at hintayin ng 3 to 5 minutes. At pagkatapos nun ay punasan mo ng tuyong basahan. At yun, makikita mo na kaagad ang napakagandang resulta. Ang maganda dito, 3-in-1 na ito, kaya pwede mo na itong gamitin sa glossy paint, matte finish, at leather and vinyl materials ng iyong sasakyan. Kaya kung gusto mo rin nito, ilalagay ko na lang yung link sa ibaba para mabili mo na rin. Kaya, Oh, dayanin, naingan ta drive, drive, drive nga ta. Ano nga raw, mati tagpalisensya nga raw. Ano yun? Bugos na lang. Tita ba, o, tayo, tita lang. Rigat ano, machimpuan ta, di lang tayo. Sabagay, dapat pagsurkaan tayo. Nagado nga, pagnaan. Ado, ato yun, eh. Uy, naloom, pareha. Ayan. Bunga. Pasi, di ka na mahasin. Gito ti naimas. Nakadua ko na, eh. Nagimas ini kita matikwana mo, nilanglangana mo na, eh. Tas lagaling ko ato, eh. Bukid, madi galing sementeryo. Mom, di buybuyay ka di sa, di ko, cellphone ko, di sa bali nga bansa. Oh. Sariwa ang kanin dati kasi ni, naloom, basta aramidin da lang nga prutas. Suda, ah. Apay tuladam. Sa bali ti tsanda giday. Da paggilgiling ta, di mo ti tsanda. Medyo nagalasag iti dadduma ni ka. Madi naimas no ka. Nagpapasi, mati ko anatin. Ay, nakikatong mo lang, putudong mo lang, kastig kami ti aramidem na, eh. Oh. Nagpino mo lang ti bulong na atin. Ay, nagreklamo ka. Kaya mo pa di ati dog, tapos ikatumtumo lang ka atin, eh. Maamin, makanain. Pati kayo na ito, ay, mabalin, ay. Una, lalo nang pa ato, eh. Ay, kasi, ah. Naman natin. Kaapot ka nga talaga. Arak la paglaingam. Naloom ni. Ate, sa may tataw, sigurado. Kanang mga raw. Dito balay. Dito balay. Oh, nagpudot na ya. Awan nga ti atang tang soft drinks ya. Da, Jinay. Ano ko kanda gidi duwa, Jinay? Ala daman ti paraya ti usabadan. Nya nga tano lukon ta soda. Bagata. Pagtaktakian ta jay. Oh, apay galala kayo ti pariyat ta? Apay, kanyayo atoy nga ibawal yaw? Diyo ya ammo, ita kami tumaktak ken ni Bertaw. Di ba, Bertaw? Wen, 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 wen. Kasta sabana. Isu met la nagbanakal ditoy baak. Kasano nga atoy, nay, nagadu nga alakon? Agkatakkay. Pati ngarud daydiay ken nango nga Maria-Maria tattay. Nabanaar sika. Iti sabada dagitoy nga duan. Ibellengyo latan, nabanaar ata. Huh? Maryosep. Talagkita sa balin. Nagbayagta pay, nag-ugutan. Nagadu ngamin pagtakianyo, toy pay. Sayang. Damot ti CR da, di balbalaydak iti pay kamposanto. Yaman iti. Oh, ati ba? Makalinto yan. Siguro nga, ito, di na tumakit tayo. Dalawag law na yan. Mitin, ah. Kailangan na. Hoy, tumakiam latta di naminsan. Ukis ti sabada. Amami mga pagalaan, pagtaktakianda. Talaga, gumata di palengke. Tan, ta makitak di karasko jay. Oh, bahak. Pantalon natin eh. Mabalin pa natin eh. Pasit ni. Sakto. Bitin. Eh, punk garud, punk. Di ba may punk? Punk. Punk. Adi, naigpit, tapos bitin. Sayang nga to, eh. Stay aja ya. Uy, labak ko yato, mabalin. Nice. Iniwan pa'y bubo na ni kita man, eh. Man, bagay kanyam. Oh. Ni, sakto kanya. Para kanyam hip-hop, siak punk. Punk. Kanya ka to. Kanya ka to. Kawit ko, palabat ini bakit ko, mayat pa ito ini. Sakto-sakto. Tan, di ba lawan na arak ti pareha, adda pantalon ko. Lain ka nga talaga, ya. Daman pang pasyar mo. Nabitda mo, gay mo, matag iti duwa, ya. Naglaing damang lukaw. Naglakada mo lang nga lukwan. Ito, supay, ah. Sayang ato, inay. Baga ka lang, sakto. Agang makita to, eh. Awan, ah. Kanya ako na ito yung pusa-pusaan. Samay. Samay. Tatakkin na pa ito, makita to, ikaw, pati pa. Sakto, gang angerak ti balataw. Mangan ka di balaya. Tuon, ah. Dapat ay native nga manok. Ti katapat nato. Pinatayaan. Dati niliw ko nga native nga manok nila kay Burso, tatay. Pampapigsaya, Brad. Wen, ah. Baka no miss ka po ka man indamdaman. Day. Di. Nagaduni. Takam, ah, mabutan da tagi tayo baka sublita. Ay, di masala yun. Raman ano na pait mo lang naman, day. Napait ata, siyempre. Pareha garud. Pareha, bala nga to, eh. Uy, napapait ato yung magiji ko, ah. Madi, mate, sumami, mate. Nya, intan. Baka nagsubli na gidi, maabutan na tatoy. Tan, karudan. Tan, isam, kita mo gani. Tan. Baka makabirok ta pay ti atang ita. Wen a. Makin-inom ako, baka dakok ta. Ati, Nay. Sakto, Nay.